Dating Hawe Dating Kashwera Jemanis Kasala Lindati Mohona Kashwera Jemanis Kasala Lindati Mohona Dating Hawe Dating Pakutila botlhoko moshanyana wa ka tlokweng kitse bana ba sola se ba phela mabitleng namane etsetla mo le batswadi bana ba ka le boang kutlile botlhoko wa ke iketsisi ke kutlo botlhoko ngwane motona ha bana ba ka ba batla ditaba tsa kgale ba re ntatebe metleng ya pele ho no phelo a jwang ke matha ke tlala le motse ngwane motona ke loletsa batho bana hore na Ikaba metleng ya pele ba le ba phela jwang ke etsetsa bana ba ka ha ba fitla sekolong le bona ba tle ba pase ba tle ba ngole ditaba tsa kgale ha ba na ntata bona moholo ha ba na nkgono wa bona o tlo bona le tshotla ke jareletse hantse ke re le tshotla ke jareletse le shebe mahetleng mona le bone e phumuile nyamatsana ke jere le bana ba kgaitseng ya ka jwale bana ba ka le bona ba dula ba lla namane e setsa e ha ke le mamele ba kwena lona ba maiane lona ba le go la khomo utlwa setlolo sa lona ke sena sella ke alla morena se fakwa le tshotla ke ingwetswe ke mangatsi ba ngoshola ho bohloko hakalo a ke so utlwe pain e bohloko hakalo hobane ha ku utlwile bohloko ke mathela mabitleng tumelo e thata morena se fakwa tumelo e se ka ke phitla mo ntate o tla tsoa re ke re bue ngwane motho na ke khutla le senkisitse namane e setla ke entse dipontsho tsa sefapano a ke phitla la pella ka tlokweng jwale ke nke koriana ena ke ilwetse mathata ke fitisetse mathata a ka setšhabeng gobane le tshotla ke ya kgenna o bone ntho e bohloko hakalo mme le ntate ba mpona ka paka tsa mabitla go le tshotla ke elo ngwanelo o utlwile bohloko hodima lefatshe ha ona taba morena sefako ha ko utlwe ntho e bohloko hape ha ke phetela bana beso re ne re le bakae hodima lefatshe re setse re le bane ke setse le tlhako le mampweng namane e tshetla le mmatšhaka ke nna ngwane motona wa go qetela le boang ke utlwile bohlokong ke utlwile bohloko namane e tshetla ya ka tlokweng lefu a le tlwaeleng